Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi xedmeɣ-d d lbaṭaṭa di lfur, s tedmert kan n le poulet, ha-t-a. Yeɛni ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, qqimet-d yid-i ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Dagini ad ṭṭfeɣ lebṣel, ad t-zwareɣ, ad twalit amek i t-gezmeɣ yerkulli d imdewwer akk. Gezmet-t yeɛni akken i wen-yehwa, ad t-zwareɣ ar lqaɛ, akkagini uplaṭu. Dagi sɛiɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akk akka, sqecreɣ-tt, bien sûr, gezmeɣ-tt. Acu ad s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ lemleḥ. Xedmeɣ ciṭ n lkurkuma, ciṭ n lkemmun, ciṭ n lkuri, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Ciṭ ifelfel aberkan. Dagi sɛiɣ lmeɛdnus, ad s-t-gezmeɣ akk. Ad ten-mélangiɣ akk. Hna, dagi tura ad t-qeɛdeɣ akk akka, ad ten-nsers kan. Dagi tura qbel ad s-xedmeɣ akkagi i lbaṭaṭa-yagi. Ad zwareɣ kan akkagi di lbaṭaṭa-yagi, tah. Voilà, bac akken ad texdem. Ttuɣ ur s-rniɣ ara taɣenǧawt kan akkagi n zzit. Xedmeɣ-as zzit uzemmur. Ttuɣ. Wellah ttuɣ. Yeɛni tura win ara s-xedmeɣ ufsawen n lpuli-nni ad yesɛu, mi ilaq ad s-nexdem akka. Ini, deg uḍebsi-nni kan ad ṭṭfeɣ nnefs n lkas uyefki, rnu nnefs n lkas n zzit, zzit uzemmur. Semmeḥt-iyi dagi nekk ad aɣ-ttfilmiɣ-d, rniɣ-as ticcert, ṭumaṭic, ṭumaṭic tbewwaṭ, rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, lmelḥ, bien sûr. Twalam ur s-ḥawleɣ ara zgelli lbaṭaṭa-nni, parce que ẓriɣ ad yesɛu wagini. Lkurkuma, lkuri, rnuɣ skenjbir. D wid n lpuli, d les épices n lpuli. Voilà, ad mélangiɣ kullec. Voilà, dagi je mélange. Amek ara d-iffeɣ? Sɛiɣ le blanc de poulet, gezmeɣ-t d les tranches. Ad t-rreɣ akka gar daxel. Ad ṭṭfeɣ lbaṭaṭa-nni, ad ddmeɣ le blanc de poulet-agi, ad t-serseɣ akk akkagi sufella. Ad ddmeɣ tura wigini yerkulli, ad t-semmareɣ akk akkagi sufella. C'est pour ça wen-nniɣ zgelli, ur ttḥawalet ara lemleḥ i lbaṭaṭa-nni, c'est juste kan parce que ẓriɣ acu t-id-ittabaɛen akka. Voilà. Dagini ṭṭfeɣ tifelfelt, wali, gezmeɣ-tt akk akkagi d iɣezfanen. Ttarraɣ kan akkagi yerkul. Ahat dagini ad s-xedmeɣ le papier cuisson, ad s-zwareɣ papier cuisson, ad s-rnuɣ le papier aluminium. Ad t-rreɣ tura ar lfur, ad t-rreɣ ar lfur. Mi yewwa yerkulli, ad s-kkseɣ le papier-agi-ni sufella. Ad s-kkseɣ le papier-agi sufella, ccɣel ad d-ixdem, ad d-ikemmel même sufella-s, ad t-ǧǧeɣ akken i daɣen takit waḥed nnefṣ n ssaɛa, bac akken ad d-yeww, nezmer ad d-nini ad d-yeww diɣ sufella lpuli-nni. Walit amek i d-iffeɣ le plat-nni, ma nniɣ-awen iffeɣ-d ama yackit, iffeɣ-d ama yackit. Ad syiɣ awen-d-ɛemreɣ, ad twalim. Walit amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Walit, walit lbaṭaṭa-nni amek i tewwa. Ma nniɣ-awen tefsi, teẓram neɣ ala, le goût-ines, walit, même la sauce-agi après ad tt-txedmeḍ akken i sufella. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, yerna di dqiqa kan akkagini, ad terrem dqiqa ad yeww. Ihi, awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo-agi, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen.